Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube saya yaitu Tutorial Sukses. Di video kali ini, saya ingin berbagi tutorial yaitu cara cek oli Shell asli atau palsu. Karena semakin banyaknya beredar yaitu oli palsu di pasaran, untuk itu kita perlu mengantisipasinya dengan cara berikut ini. Langsung saja kita ke tutorialnya pada kesempatan ini saya sudah membeli oli shell advance dengan ukuran 0,8 liter ini untuk mesin yang 4 tak kita bisa lihat di sini diproduksi oleh PT Shell Manufacturing Indonesia kita fokus ke bagian tutup botol bagian atas biasanya di sini akan diberikan tata caranya nanti kita coba HTTP ac.sel.com di bagian tutupnya ini juga ada semacam barcode-nya. Nah, untuk langkah-langkah mengetahuinya adalah kita akan buka dulu ini, segelnya ini. Nanti pada bagian batas ini, ini ada 16 digit yang akan kita masukkan ke dalam website http.ac.com ini. Saya ambil HP yang satunya lagi dulu. Saya sudah menyiapkan HP yang satunya lagi untuk membuka kode websitenya ini. Langsung ke Google saja. Pastikan internet berfungsi dengan baik. Ketikan langsung HTTP. Garis miring dua kali. Selanjutnya, AC. .shell.com yang paling atas, klik aja. Selanjutnya klik yang bagian atas juga. Selanjutnya kita ubah bahasanya dulu ke bahasa Indonesia. Setelah seperti ini, kita mohon geser ke kanan yang kuning ini. Setelah muncul terima kasih, kita masukkan 14 digit yang ada di sini ke dalam sini Saya ketikkan terlebih dahulu Selanjutnya, setelah teman-teman masukkan 16 digit kode, tinggal klik lanjutkan maka akan muncul hasil verifikasinya kode benar ini adalah produk pelumas shell yang asli terima kasih telah membeli produk pelumas shell yang asli nah mungkin sesimpel situ saja karena apabila produk olinya ini palsu dia akan mengklarifikasi bahwa produknya tidak asli mungkin gitu aja tutorial cara cek oli asli shell atau palsu semoga bermanfaat don't forget to subscribe like dan comment see you again to the next video bye bye salam sukses terima kasih